Baik, bubukara long live, di pamota long live, berada di palen datin mantu. Tini puila di prahastin live bumawo. Puila sang non ti prasa Hindustani no buka kuarbai di pamota sang tini candidate selamka. Tini SC constituency Surmani under 46. Tini semua orang 5 months finai joton sai dofana samung kai finai tini okara Honorable MDC oro tongo tai khorsa sini ang phayung jotan sai yang dynamic siklani bisingo samung khai tongnai MDC Honorable MDC sini Direndra Burma takasya tebonor saimano no o jaga je dynamic leader again simino samung khai tongnai sini dakoto sini Honorable MDC Bidut Burma oro Engkai tei jeng belake hamai maro tai sini candidate Baburam Sotnami bong kasini candidate Surmani engkai tai jotoro tirpa mothana atong roja tongnai tai sinoro ex MLA sini dara sotong tongo tai sini kemama sini ayang bisang modani block president jotono khajak TWF leader YTF jotono tongjak teo Surma constitution ni joton oro pai tongjak jeng tini belake tongtogo belake kha tongtogo tamne ka jeng successfully jeng watino wati hiniawo jeng oro pai on time jeng proper document check khai joto detail je nangmani abo jeng joton submit khaimangka submit khaimani yagulo jeng joton tini kagos potro manbaikha tai oro scrutiny date 7 tarik 11 সময় নাই আবার বসনো রই রহবাইকা জeng jotono complete khai tini abon bagi bela ke hambai tai jeng koinai je sini o jaga je tongnai taku tai bukhuk sini SC je o Surma 46 constitution je adono tongnai tamo tiprasa tamo thuruksa tamo manipuri tamo wansa jotono palkha milui o kubui hancha bobagaran je naharmani je tirpa hano hamia wan suk tongmani hamia samung khai tongmani abno katal khai slai jeng tini katal khai tirpano jeng greater tirpalan mane unutto khai tuna bagai jotono ro tong mane jat khai sini right no tui abno je nahari tongmani abo kubuing thu tai jotono milis khanen thu jeng jotono se sob somai chin thanchan bisite jeng peaceful khai jeng samung khainam musungo abon bagane jotono jeng koine peace and harmony ti jotono samung hambai